Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, aziz musulmanlar, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz hayırlı ve mübarek eylesin Ramazan ayını inşallah. Yapqan ibadetlerimizni, tutqan orazalarımıznı, qılğan namazlarımıznı, teravih namazlarını Eñ güzel şekilde qabul maqbul eylesin inşallah. Yapqan günahlarımıznı bağışlasın ve Ramazannıñ soñuna böyle ter-temiz, temizlengen musulmanlar olaraq çıqmağa nasip eylesin inşallah. Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde Baqara suresiniñ 183, 184 ve 185-nci ayet-i kerimelerinde böyle buyura. Estaizu billah, Ya eyyühellezine amanu, ey iman etken kimseler, ey müminler, inanğanlar, kutibe aleykumus-sıyam, sizge oraza tutmaq baş yazısı yapıldı, yazıldı, yani farz etildi. Kema kutibe alellezine min qablikum, sizden evelkilerge de farz etilgeni kibi, sizden evelki ümmetlerge, başqa peyğamberlerge de farz etilgeni kibi. Leallekum tettekun, belki de siz Allahqa qarşı kelmekten saqınırsıñız. 184-nci ayet-i kerimeniñ başında buyurıla ki, Eyyâmen ma'dûdât, belli künlerde oraza tutmaq farz etildi. O, nasıl belli künler olğanı ayet-i kerimeniñ devamında añlatıla ve hadislerde buyurıla. Demek ki, belli künler bu Ramazan ayıdır. 185-nci ayet-i kerimeniñ başında ise böyle buyurıla, Şehru Ramazan, bu Ramazan ayıdır ki, ellezî unzile fîhil Kur'an, bu ayda Kur'an-ı Kerim endirildi. Huden linnâs, insanlarğa doğru yolnı köstergen bir kitap olaraq, ve bayyinâtin minel hudâ vel furqân, ve doğru yolnı ve yahşılıqnı yamanlıqnı bir-birinden ayırğan ve köstergen bir kitap olaraq endirildi. Femen şehide minkumuşşehre felyasumh. Kim sizden yañı doğğan Ramazan ayını körse, oraza tutsın, dep buyurıldı. Demek ki, biz añlaymız ki, ayetlerge köre, Ramazan ayında farzdır oraza tutmaq. Er bir aqılı yerinde pişkinlik yaşına irişken musulman, qadın, er kişi, er keske oraza tutmaq, Ramazan ayı kelgeninen bu farzdır, mıtlaq yerine ketirilmek kerek olğan bir ibadettir, elbet. Artıq Ramazan, mubarek Ramazan ayınıñ dörtünci künüdir, endi pek tez vaqıt keçe, bir közümizni qapatıp açqance endi dört kün keçti, kelecek cumada endi aman-aman bir yarım afta keçken olacaq. İşte, Pek tez keçken bir mubarek vaqıt, elbet, amma onıñ bereketinen, Ramazan ayınıñ ketken bereketinen sanki bütün musulman alemi canlandı, er kes böyle daa da yahşı, güzel ameller işlemege tırışa, er kes daa da ziyade ibadet etmege, duada bulunmağa tırışa, öz areketlerine bir esap, öz özüne esap berip, öz areketlerine bir közetip, olarnı doğrulay ve saire. Çünki Yüce Rabbimiz bu ayğa bereket bergen, iç şübesiz. Oraza ayıdır, bu ayda biz oraza tutamız kündüzleri, hadisler üzre, ve hadisler üzre kene de aqşamları biz farz namazlarımızğa ya da başqa yapqan sünnet namazlarımızğa ilâve olaraq müekket sünnet, yani Peyğamberimizniñ er vaqıt yapıp turğanı daa bir namaznı qılamız, o da teravih namazıdır. Teravih namazı, demek ki, em Quran oqula bu vaqıtlarda, muqabeleler ola, çünki Quran endirilgen bir aydır. Ve bütün bularnıñ yapılmasından sebebi odır ki, em Yüce Rabbimiz tarafından buyurılğanı, em de bu ayda, Ramazan ayında, er bir savaplı işniñ savabınıñ qat-qat berilmesidir. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Buharide ve Müslimde keçken bir hadis-i şerifte böyle buyurğan, Ramazan ayınıñ bereketini belgilep, musulmanlarnıñ içün emiyetini bildirip böyle buyurğan, İzâ câe Ramazan, Ramazan ayı kelgende, futtihat abvâbul cenne, cennetniñ qapıları soñuna qadar açıla. Ve ğulliqat abvâbun nar, ve ateşniñ, yani ceennemniñ qapıları qapatıla. Ve suffidatiş şayâtin, ve şeytanlar da bağlana, baylana, zıncırlarnen baylana. Demek ki, bularnı, bularnı körip biz añlaymız ki, Şeytanlar bizge tesir etip olamay, yaman şeyler bizge tesir etip olamay, ancaq yahşılıqlar bizge tesir ete ve bu musulmanlarnıñ maneviyatına büyükten-büyük, güzel, müsbet bir tesir etmektedir, elbet. Oraza sözü. Oraza tutmaq ibadetine kelemiz, çünki oraza, Ramazan ayında oraza tutmaq bu esas ibadettir, farz olğan bir ibadettir. Oraza, qırımtatar tilinde olğan bu söz farsçadan kelgen. Fars tilinde ruz, kün demektir. Ruzi, bir künlük içinde berilgen rızıq manasına kele ve oraza da kündüz tutulğan bir ibadet ya da İşte, Allahtan kelgen rızıq manasında qullanıla. Arap tilinde ise aynı manağa kelgen eki dane söz qullanıla, bir tamırdan kelgen sözler, bu savm sözü ya da sıyam sözü. Quran-ı Kerimde daa ziyade savm olaraq keçmekte. Arapçadaki bu söz, savm ya da sıyam, bir şeyden uzaqlaşmaq ve bir şeyden özüni tutmaq manasında kele. Yani bir şey yapmamaq, bir şeyden uzaqlaşmaq manasına kele. Fıqıhta ise, yani dinimizde oraza ya da savm ya da sıyam dep nege aytalar? Niyet etip, niyet eterek, tañ atmasından başlap, küneşniñ qavuşmasına qadar orazanı bozğan şeylerden uzaq olmaq. Demek ki, birinciden orazada niyet etmek kerek, Allah içün yapılmaq kerek, bütün ibadetlerde olğanı kibi. Daa soñra belli bir vaqıtı bar, tañ atmasından başlap küneşniñ qavuşmasına qadar, yani saba namazınıñ vaqtı kirmesinden başlap aqşam namazınıñ vaqtı kirmesine qadar ve orazanı bozğan şeylerden uzaq qalmaq, bular, aşamaq, içmek ve cinsiy munasebetten uzaq olmaq. Şekil olaraq mına bulardan uzaq olmaq kerekmiz, aşamaqtan, içmekten ve cinsiy munasebetten. Amma bunen beraber hadislerge köre biz köremiz, ileride inşallah bu hadislerni de aytarmız, bir musulman bütün yamanlıqlardan uzaq olmaq kerek oraza tutqanda. Orazanıñ savap ve fayda ketirmesini istese, orazalı bir kimse bütün yamanlıqlardan, günahlardan uzaq turmağa tırışmaq kerek. Vaqtı meselesinde oraza ne vaqıt tutulmaq kerek olğanı aqqında ayet ve hadisler bar elbet. Baqara suresiniñ 187-nci ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Ve kulû veşrabû, aşañız, içiñiz dey, hattâ yetebeyyene lekumul haytul abyadu minel haytil esvedi minel fecr. Tañnıñ beyaz yipi geceniñ qaranlıq yipinden farq etmege başlağanına qadar, yani tañ atmasına qadar, tañ vaqtına qadar aşamağa içmek mümkündir, dep buyurıla ayet-i kerimede. Muttefaqun aleyh olğan bir hadis-i şerifte ise, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ondan sorağanlarında ne vaqıt oraza tutmaq kerek, nasıl vaqıt içinde Peyğamberimiz aytqan edi, Bilâl, gece vaqtı ezan oquğandan soñ İbn Ummu Mektumnıñ ezanına qadar aşañız, içiñiz, dep buyurdı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Hazreti Bilâl, demek ki, gece vaqtında aqşam namazınıñ ezanını oquy edi, İbn Ummu Mektun ise saba namazınıñ ezanını oquy edi o vaqıtları ve demek ki, bular arasında oraza tutulmalıdır. Oraza, elbette, farzdır. Eñ evelâ musulman Allah bunı emir etkeni içün oraza ibadetini yerine ketirmek kerek. Eger yapmasa, günahkâr ola, elbet, ve bunıñ cezasını berecektir, cevabını berecektir. Amma büyükten-büyük böyle yükümlülük olmaqnen beraber, yani oraza farz bir ibadet, boyun borcumız olmaqnen beraber o büyükten-büyük savaptır, elbet. Ve onıñ savap ketirmekten, o bir dünyada bizge savap ketireceginden bunen da beraber daa başqa çoq-çoq ikmetleri ve faydaları bardır. Bütün orazanıñ faydalarını elbette Yüce Rabbimiz Özü bile, onıñ soñsuz faydası bardır. Amma bazılarını biz insan olaraq, musulman olaraq körip olamız. Bütün İslâmda, İslâm dinimizde olğan bütün ibadetlerde olğanı kibi, oraza ibadetiniñ de soñsuzğa qadar çoq olğan ikmeti ve faydası bar. Bu faydalarnı esasen ekige ayırmaq mümkün, maddiy faydaları ve maneviy faydaları. Maddiy degenimiz bedenimizge olğan faydası bar. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ Heysemide keçken bir hadis-i şerifte buyurğanı kibi, Sumu fetasihhu, Oraza tutuñız ve sağlıqlı oluñız, ve sağlıq tapıñız, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ona köre, oraza tutmaq bizim bedenimizge fayda ketire ve insanğa sağlıqnı ketire, şifa ketire, sağlıqlı olmaq yolunı aça. Amma bunen beraber, elbette ki, onıñ soñsuzğa qadar çoq olğan maneviy faydaları da bar. Yani bizim ruhumızğa, etraftaki insanlarğa fayda ketirgen bir çoq tarafı bar. Eñ evelâ, oraza insannıñ, musulmannıñ, oraza tutqan kimseniñ ahlâqını güzelleştire. Onıñ davranışlarını güzelleştire, onı daa güzel insan, daa güzel musulman olmağa ketire. Ve Peyğamberimiz bunıñ aqqında böyle buyurdı, Buharide keçken bir hadis-i şerifte Ebu Hurayra rivayet etkenine köre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurdı, Men lem yeda qavle-zuri vel-amele bih, kim Yalan aytmaqnı ve yalannen areket etmekni taşlamasa, yani olardan uzaqlaşmasa, feleyse lillahi hacetun fi en yeda'a ta'amehu ve şarabehu, Allahu Taalânıñ aceti yoq, ihtiyacı yoq onıñ aşamaqnı ve içmekni qaldırmasına. Yani bir de bir insan, bir de bir musulman eger yalan sözlerni, yalanen areket etmekni, yalan aytmaqnı, tilnen yapılğan günahlarnı qaldırmasa, Allahu Taalânıñ muhtac degil onıñ aşamayıp, içmeyip, cinsiy munasebette bulunmayıp, böyle oraza tutqan dayın özüni köstermege. Yoq. Aslında demek ki, orazanıñ tekmil olması içün bir insan Yalandan, bütün til günahlarından, bütün yarama areketlerinden uzaq olmaq kerek. Ve böyle musulman olmağa tırışsa Ramazan ayında, onıñ orazasınıñ, yani boşuna ketmesini istemese, elbette onıñ Ramazan ayında ahlâqı güzelleşir, insanlarnen munasebeti güzelleşir, çünki insan, musulman, öşekten, yaramay tüşünmekten, yaramay laflardan, bir kimseniñ lağabınen aytmağa, Şaqa olsa da bir kimseni ıncıtmağa, böyle şeylerden uzaq olmağa tırışır, orazası qabul olsun dep, ve bu insannı güzelleştire, ahlâqını güzelleştire, güzel alışqanlıqlar ona ketire. Bundan da ğayrı, oraza tutmaq, bütün başqa farz ibadetler kibi insannı günah yapmaqtan uzaqlaştıra. Nasıl ki namaz yapqan bir insan Onıñ namazı onı günahlardan uzaqlaştıra, aynı şekilde oraza tutmaq da insannı günahlardan uzaqlaştıra, bütün yarama areketlerden ve sözlerden, ve bundan da ğayrı egel bir de bir insan bundan evelki ayatında günahlar yapqan olsa, mına bu günahlardan da qorçalay, olarnıñ bağışlanmasına vesile, sebep ola. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzun bir hadisiniñ bir qısmında buyurğan edi ki, Vessıyamu cunnetun, oraza bir qalqandır. Oraza bir qalqandır ki, onı, o, oraza musulmannı ateşten, ceennemden, günahlardan qorçalamaqta. Bundan ğayrı oraza tutmaq insanğa sabırnı ögrete, çünki insan bütün kün boyunca öz iradesini qullanıp, Özü bilip turıp, aşamaqtan, içmekten vazgeçe, cinsiy munasebetlerden vazgeçe. Bundan ğayrı, insanlarğa merhamet duyğuları kele, çünki pek zengin insanlar bile, qolunda er daim er şey olğan insanlar bile açlıq duyıp, fuqare insanlarnıñ alını añlamağa başlaylar. Nasıl ki başqa insanlarda aş, suv, bir şey olmasa, nasıl özlerini duyalar? Bunı añlap, merhamet duyğuları daa da ziyade ola, çünki öz alınen bunı añlay insan. Ve, elbette ki, oraza, Yüce Rabbimizden kelgen nimetlerniñ qıymetini añlamağa ögrete bizge. Çünki insanıñ nefsi ayatını devam ettirmek içün insandan aş, suv, cinsiy munasebet, bularnıñ episini istey ve insan bulardan özü bilip turıp uzaq olğanda bularnıñ qıymetini añlay. Bil, bir tilim ötmekniñ, bir yutum suvnıñ ne qadar degerli olğanını añlay ki, bir kün oraza tutqandan soñ, hususan böyle Ramazan künleri uzun olğan vaqıtlarda, yazda, Oraza tutqanda insan, orazasını açqanda bir suvnu, bir, bir qaç yutum suvnu içkende ya da bir tilim ötmek aşağanda olarnıñ ne qadar lezetli. lezetli, güzel olğanını añlay ve Allahqa bunıñ içün şükür ete, elbette. Ve Ramazan orazasınıñ savabı çoqtır, dep ayttıq biz. Elbet, bunıñ savabı pek büyüktir. Bunıñ aqqında bir çoq hadis-i şerifler bar. Meselâ, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hadisleriniñ birisinde böyle buyurğan edi, Qâle Allahu Teâlâ dedi, yani qudsiy bir hadis-i şerifte Allahu Tealânıñ böyle buyurğanını bizge bildire. Kullu amel ibni Adem lehu, yani İbn Adem degeni Adem oğlu, insannıñ bütün areketleri onıñ içündir. Yani neni qazanğan olsa, onı alacaq, onıñ mukâfatını ya da cezasını alacaq. İllâ sıyam, ancaq oraza böyle degildir, dey Allahu Teala bu qudsiy hadiste. Fe innehu li, Oraza, tutulğan oraza menim içündir, menim içün qulum orazanı tutqan, ve ana eczi bih, ve men özüm onıñ mukâfatını berecem, dey Allahu Teala. Yani, savabını Allah içün tutulğanı içün qat-qat berecektir. Ve oraza öyle ibadettir ki, Onı, o, ancaq oraza tutqan bir qul ile Allah arasında bir ibadettir. Yani bir qul, bir insan Allah içün oraza tutacaq olsa, onı tutar. Tutmaycaq olsa, bir kimse bilmese bile onı bozar, barar bir yerde suv içer, aşar ve saire. Bunı bir kimse bilmez. Ancaq bu, bu insan ve Allah bilir. Ve böyle gizli bir ibadet olğanı içün Allahu Teala dey ki, Tutulsa, menim içün tutula ve onıñ mukâfatını, elbette, men berecem, dey. Başqa bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurdı, Men sama Ramadana imanan ve ihtisaban, Kim iman etip ve savabını Allahtan ümüt etip Ramazan ayında oraza tutsa, Gufira lehu ma taqaddama min zenbih, onıñ yapqan günahları bağışlanır, dey. Ve başqa bir hadis-i şerifte Peyğamberimiz buyura ki, Bir Ramazandan başqa Ramazanğa qadar olıp keçken günahlarğa Ramazan orazası keffarettir. Yani, Ramazan ayında tutqan oraza, bundan evelki Ramazannen bu Ramazanğa qadar günahlarnı bağışlatır, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm. Ve daa bir hadis-i şerif, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura, İnne fil cenneti baban, İç şübesiz, cennette bir qapı bar, yuqalu lehu er-Rayyan, oña Reyyan qapısı dep aytıla. Yedhulu minhu s-saimuna yevmel qıyame, Qıyamet kününde bu qapudan Oraza tutqan qullarım, oraza tutqan kimseler kirecekler. La yedhulu minhu ahadun ğayruhum, oraza tutqanlardan ğayrısı şu qapudan cennetke kiralmaz, dey. Orazalılar keçecek ve o qapu qapatılacaq. İşte, mahsus oraza tutqan qullar içün qapu bar bile cennette, o qadar da mukâfatı çoqtır. İşte, aytqanımız kibi, daa bir kere bunı sızıp aytayıq ki, Orazanı Ramazan ayında tutmaq farzdır, bu farz olğan bir orazadır. Kimlerge farz? Musulman olğan, aqılı yerinde olğan, pişkinlik çağına yetişken, mükellef olğan, artıq büyük olğan er kişi ve qadınlarğa, eger olarnıñ özürleri, dinimiz boyunca sebepleri olmasa tutmamaq içün, olar tutmaq kerekler. Pişkinlik yaşına yetken, aqılı yerinde olğan musulman er kes tutmaq kerek. Amma bazı vaqıtlarda sebepler ola bilir, bundan istisnalar olması mümkün. İstisnalar aqqında hadislerde ve ayetlerde buyurılmaqta. Baqara suresinde buyurılğanı kibi, Estaizu billah, Femen kâne minkum maridan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar. Sizden kim hasta ya da yol üstünde olsa, yani yolcu olsa, başqa künlerde oraza tutsınlar. Bir Ramazan ayında tutamağanları bir kün yerine başqa künde bir kün tutsınlar. Yani hasta insan içün ve yolcu insan içün dinimizge köre 90 kilometr ve daa ziyade yerlerge ketip, anda on beş kün qalmaycaq şekilde böyle yolğa çıqqan kimseler yolcudır ve olarğa Ruhset bar oraza tutmamağa. Amma soñra qazasını yerine ketirmek kerek, elbet. Amma aynı ayette daa böyle buyurıla, Ve en tasumu hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Amma oraza tutmaq sizler içün daa hayırlıdır, eger de bunı bilseñiz. Hasta kimselerniñ eger sağlıqları zayıflaşacaq olsa, hastalıqları artacaq olsa, oraza tutmağa olmay. Başqa künde tutarlar. Amma yolcularğa oraza tutmaq daa hayırlıdır. Tutmasalar olur, soñra bir kün daa da ziyade tutarlar, amma o Ramazan orazasınıñ yerini iç bir vaqıt tutmaz, o qadar savapqa nail olmağa olmaz endi. Ve oña köre de yolcularğa, eger pek qıynalmasalar, orazanı tutmaq daa hayırlıdır, ayet-i kerimege köre. Daa da soñra oraza tutmamaq içün sebep, bir kimse eger orazanı tuta bilecek küçte olmasa, Yani, meselâ, añılğanı dayın pek hasta olğan olsa, ya da, meselâ, bir de bir insan ağır işlerde çalışsa ve başqa çaresi olmasa qorantasını baqmağa, ya da böyle bir ağır alğa qalsa ve eger tutmasa, yaramay bir al kelecek bedenine, yani zayıflaşacaq, belki de telüke kelecek, belki de hastalanacaq ve böyle allarda, elbette, Bir kimse tutmay bile ve daa soñra başqa vaqıtta onıñ qazasını yerine ketirmek kerek. Eger de bir de bir kimse oraza tutmağa çaresi olmasa, alsız olsa, hasta ya da pek qart olsa ve kelecekte de hastalığından eyileşmege böyle ümüti olmasa, Ya da esli-başlı bir kimse olsa, artıq qart oldı, qartaydı ve endi tutamaycam degen fikirde olsa, maddiy çareleri olsa, yani dinimizge köre böyle bir çareleri olsa, paraları olsa, olar fidye bermek kerekler. Yani bir kün oraza tutamağaları yerine bir de bir insannı saba ve aqşam aşatmaq kerekler. Ya da eki adamnı iftarğa çağırmaq kerekler. Ve Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında böyle buyurıla, Baqara suresinde kene 184-nci ayet-i kerimesinde, Alellezine yutiqunehu, kimin de oraza tutmağa küçü yetmese, fidyetun taamu miskin, aysa, fidye olaraq, bunıñ bir bedeli olaraq, qarşılığı olaraq, fuqare, yoqsul bir kimseni aşatsın, dep buyurıla. Ve soñ olaraq, elbette, bunı aytayıq, orazanı tutmamaq içün sebep, şariatımız boyunca, dinimiz boyunca kösterilgen başqa bir sebep, o da qadınlarnıñ alları, aylıq qanamaları, menstruatsiya, ve lohusalıq qanlarınıñ kelmesidir. Böyle allarda qadınlar oraza tutmazlar ve, demek ki, başqa künlerde onıñ qazasını yerine ketirmek kerekler. Yüce Rabbimiz er birimizge bu mubarek Ramazan ayında oraza tutmağa, başqa ibadetlerimizni, teravih namazlarımıznı qılmağa nasip eylesin, yapqan ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul-maqbul eylesin. Amin.